Dan semangat kita untuk menyambut Pesta Gutilon HKBP Depok 1 tahun 2025. Bersama kita rayakan kasih Tuhan melalui rangkaian acara penuh sukacita. Saya mengundang seluruh jemaat HKBP Depok 1 dari anak-anak Mamang Inang, kita siapkan hati dan semangat kita untuk menyambut Pesta Gutilon HKBP Depok 1 tahun 2025. Bersama kita rayakan kasih Tuhan melalui rangkaian acara penuh sukacita. Mengundang seluruh jemaat HKBP Depok 1 dari anak-anak hingga lansia untuk turut serta memeriahkan Pesta Gutilon HKBP Depok 1 tahun 2025. Ini bukan sekedar acara ritual tahunan, tapi sebagai ungkapan syukur kita atas berkat Tuhan yang melimpah. Muliakanlah Tuhan dengan hartamu. Amin. Shalom. Oras Amangina. Pesta Gutilon HKBP Depok 1 bukan hanya pesta rutinitas, tetapi adalah sarana bagi kita untuk bersyukur bersama-sama, mengucap terima kasih atas berkat dan anugerah Tuhan yang telah kita terima sepanjang tahun. Untuk itu kami dari seksi acara Pesta Gutilon HKBP Depok 1 mengajak kita semua berpartisipasi, hadir dan berbuah melalui ucapan syukur kita pada Pesta Gutilon HKBP Depok 1 tahun 2025. Apapun yang kita persembahkan itu menjadi kemuliaan bagi Tuhan, sukacita bagi kita sekalian. Mari Ibu Bapak, Amang Inang, Majan Aposo, dan Sekolah Minggu HKBP Depok 1 bersukacita, bernyanyi, menari, dan melakukan hal-hal yang terbaik bagi Tuhan demi kemuliaan namanya. Sekali lagi, di atas nama panitia mengajak kita semua untuk mensukseskan acara Gutilon HKBP Depok 1 tahun 2025. Horas, horas. Shalom, mari ramaikan malam nada dan puji-pujian yang akan berlangsung pada tanggal 7 September 2025 di Gedung Convention Ronatama. Hadirkan sukacita dan peliharaan kasih melalui musik dan persembahan kasih. Acara ini akan diisi oleh persembahan kategorial, grup dan trio, dan penampilan spesial dari Maria Kalista dan semuanya yang diharapkan membawa suasana yang lebih hidup. Nikmati malam nada dan puji-pujian penuh dengan kenangan dengan menjadi undang khusus dan mendapat souvenir yang spesial. Mari dukung dengan menjadi undang khusus dengan menghubungi situa masing-masing. Halo. Shalom, Horas. Pesta Gutilon HKBP Depok 1 tahun 2025. Rumah Sahat Tamam, Pinang, Dohot na Posobulong, Saluhu na Hita, Ruas ni HKBP Depok 1, Asaro, Marnas di Roha. Laho patuluson pembangunan ni Garijata di puncak Pesta Gutilonon, Rasmar Minggu Dohita. Lehon masiluat katutuhan na dumengan. Mari kita ramaikan Pesta Gutilon Depok 1. Horas. Amin. Sumber kekuatan, kau pengharapanku, kau terbaik bagiku.
Oras mandi hida saduhutna, tapa hohomma, tapa sada marohatta, tapukama perminggota, tapuji matuhatta marhite edde sian buku nomor 14 ayat sada 2 ditambah ayat 6.
Marhite-hite gorni debata ama dohot gorni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohot gorni to di porbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Songonodo di dok Tuhan Yesus. Yang gopoda na dia hudang ahu na punasa. Poda ni na marsuru ahu doi. Moro adong manang ise na mabahen lomo ni rohana di amai. Boto ni amaido taringot tupodai. Manang nasiad debatai. Manang na hatahon ni sian roha-roha knasa diri. Songon na ni dok ni natar surati. Aku do mabaur sian pamatang ni naporsea diau. Haleluya. Martang iyang mahita. Ali Tuhan debata pargugu na suatu dosan jala pardenggan basa. Rodi saliling-liling na doa sini roham. Mauliate marohanami tuho. Ala diramoti ho hami siyan na sailaon sahat rodi ari sadarion. Pupuji hami maho ali naong sahat tuhami barita na uli na siyan anakmu. Tuhan Yesus Kristus na Pangulo hami. Mauliate hudok hami tuho, ala di bagasat dame dot hasonangan di lehon ho hatam na badiay. Say asi maroham, kurupi mahami mangulahon na nidokmu. Asa hot rohanami jala tarparangehon hami parange na badia. Say ajari jala pai baru marohanami. Asalam iyas hami rodi hasusuda ni bohal nami. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tatangihon mapatik ni debata, ima patik siyan palimahon sahat rodi patik pasapuluhon. Patik palimahon, ikut pasangapummu donatorasmu, asa martua ho, jalaliling mangulu di tano na nilehon ni Jahoba debatam diho. Patik paunopon unak ko mamuno, patik papituhon unak ko mangalakup, patik pawaluhon unak ko manakko, patik pasyahon, unang ho olo makatidakkon hata na sututu maralohod dongas jolma. Patik pasapuluhon. Sang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu. Sang jadi haliangan ni roham dongas saripin ni donganmu.
manang naposona baua, manang naposona boru-boru, manang lubuna, manang hudana, manang dia pe ugasan nidunganmu, ido sahana. Atong rap mangidogugo mahita siya Tuhan debata, laho mangulahon naho bartu patiknay. Ali Tuhan debata, say pargugui mahami, laho mangulahon na bart patiknay. Amen. Satupoti madosatta martangi yang mahita. Ali Tuhan debata amanami para siroha na sumurung. Napungudo hami di zulum martangi yang tuho. Dada mangasahon hati koran nami. Na mangasahon asiniroham na gudangido. Say asima roham mida sadok bangso nami. Say sesa madosa nami sa luhutna. Say sungguli maroha nami. Asamu baroha dohot pangalahon nami. Ala ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Pangulo kami. Amen. Baga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dosa. Satok kidduhu tadikot ho. Alai papungupungok kumaho muse marhite-hite akka asini roha godang. Tagan di parpiar ni murukku hutabonihon buhikku satokin maredopon ho. Alai marhite-hite dengan basa saliling-liling na asiakku ho. Inna jahuba sibaluha ho. Hasang hapon ma di debata na di gijang. Sama
tatangihon mahatan ni debata turpuk epistel di mingguon, tersurat di poda si paingot, Hiddu 25, mamukka mesian ayat sada sahatro di ayat onom, tajahama marsikat soring. Hamuliaun ni debata doi, maka homihon hata, alai hamuliaun yakaraja doi, sumulikit hata. Ikko sirangod do akatatak sian perak jala luar ma ula-ula na arga bahenon ni panopa. Unang patongam-tongam dirim di jolo ni raja, jala unang jongjong hotu inganan ni halak na balga, ido sahatna. Martua do akan atu mangihon hata ni debata, jala na upiopsa. Amin.
Tahatidakkon maha porsiao tai, songon nahina tidakkon didongatta sa porsiao di portibion, rap mahita mandok, ahu porsea di debata jahuba, ido ama pargugon na suatu dosan, natumok palangit do tano, ahu porsea di Yesus Kristus, anak di debata jahuba na sasadai, di mana tinubuhon di si Maria, gabe-gabe asyaton di porbadia, adorang suabubuan, ido tu hatta natumau na bernit, di panghuman silatus, amate terpazal do ibana di hau pinosilang, atua tuba no atoru dung ditanam, namulak mangulu di ari patuluhon, amanai tu surgo, lahudul syamun debata jahuba, amanai pargugo naswatu dosani, isima ibana pa mamulak sogot tu tanon, manguhumi hanak na mangulu do namate. Au porsea ton di perbadia, dara ados sada huria nama dia, huria hato panyara Kristen akka nama dia, do dia sisani dosa, do dia tai namandok, mulak mangulu sogot daging hanong mate, do di hanguluan nasora suda. Amin.
Titing di Minggu pasapuluh sadahon dung Trinitatis 21 Agustus 2025. Perjolo Guarni Minggu tas darion ima Minggu pasapuluh sadahon dung Trinitatis manang hasitulu sadahon ni debata. Doho tema Yesus Kristus manguluhon hita rodi salileng-lelengna. Napaduahon pasu-pasu parbagason dohon nanang marbagas. Perjolo nunga majalo pasu-pasu parbagason Dennis Natal Jolo. Naing majalo pasu-pasu parbagason ma Louis Raymond Silaban. Anaknya mata si tua David P. Silaban. Tubuh ni Inata Roslina Borus Nabela. Ruas ni HKBP Depok Sada. Sian Wik Efesus. Dohon Orwana Angela Tamaria Boru Lubat Tobing. Boru ni mata Fajar Harun Lubat Tobing. Jang nanyuluhon ni padita Saldo Raja Guguk dohot paniroy ni seksi P undangan resmi. Don Sitorus padita Edwin Sihite dohot padita Marsal. Don Sitorus padita Edwin Sihite dohot padita Marsaldo Raja Guguk rap dohot putusan Sinode Godang manang badan distrik ni Huriatta situa Parlinggo Masinurat dohoti ulauni. Ardo mutusi di hari sedarion Minggu 21 Agustus 2025 mapungu pelian Kohita Marhite Katong pelian 2B dung Sipul Jamita. Taho manupahi ulauni. Memutusi pelayan amplop pembangunan Masoho Majo. Ipal Kor Ama HKP Distrik Doblalu de Boskap. Atas nama Parhalado Ruas HKP Depok Sada Pasaton Selamibu. KB Dirhen manang konduktor terbaik di festival. Korama HKP Depok Korama HKBP Depok 1 terpilih mewakili HKBP Distrik Doblalu de Boskap di Festival Korama HKBP se-Jawa Bali Lampung tahun 2025. Naing dipatupa di hari Sabtu 25 Oktober 2025 di Jakarta. Di Putitingon bagaimana ede puji-pujian na pinasa ni Korama Festival HKBP Depok Sada. Jadwal dohot pelayanan kegiatan manang sermon kategorial buka tanggal 2 saat rodi tanggal 5 September diaturhon tu dewan na terkait. Apa nopon? Sumbangan eksternal panitia pembangunan. Ijal Huriatta do sumbangan sian NN. Sian HKBP Menteng Lama barhita proposal. Pinasa ni paditata amak padita Edwin Site godangna 50 juta. Panitia pembangunan pasahaton mauliate godang. Apa pituhon laporan rekap dana pembangunan. Laporan rekap perhepengon bidang dana panitia pembangunan di Huriatta di Bagasan Minggon, Boima Idauta Marhite layar multimedia. Panitia pembangunan pasahaton maulate huhut manosoi tu ganup ruas. Asa pasahaton guguan totoripe doh janji iman tu pembangunan ini. Marhite situawik pertanyaan manang tu rekening ni panitia pembangunan. Samarhite nomor gugu ganup ruas di Huriatta boy parture perdalan ni pembangunan ini. Parpudi titing na sojinahon dot berita parhepengon. Jahama di warta jemaat elektronik na pinaradi ni Huriatta Marhite Oya Big pertanyaan tabi. Pangonimat titing masa di Huriatta di Bagasan na sa Mingguon. Tay di pasu-pasu tuata may tau sangap di Guarna. Surat pastoral Eporus Huria Kristen Batak Protestan menyikapi situasi bangsa Indonesia. Damai sejahtera dari Allah Bapa, Anak dan Roh Kudus menyertai kita semua. Saudara-saudara terkasih, umat HKBP yang dikasihi Tuhan. Sejak tanggal 25 Agustus 2025, gelombang unjuk rasa telah terjadi di Jakarta dan beberapa kota lainnya. Sebagai gereja yang turut merasakan denyutnya di bangsa ini, HKBP menyikapi situasi ini dengan penuh keprihatinan, sekaligus harapan agar gejolak yang terjadi dapat menjadi pintu menuju kehidupan berbangsa yang lebih adil, bermartabat, dan berkeadaban. Kita merasakan duka yang dalam atas korban jiwa dan mereka yang terluka dalam aksi-aksi tersebut. Setiap nyawa adalah anugerah Tuhan yang sangat bernilai. Oleh karena itu, mari kita jaga kehidupan dan harkat kemanusiaan sebagai sesama saudara. Kami mengingatkan bahwa unjuk rasa adalah hak konstitusional warga negara. Namun, hak itu mesti dijalankan dengan cara-cara damai, tertib, dan penuh martabat tanpa kekerasan, provokasi,
atau ujaran kebencian. Kita berdoa kiranya pemerintah dan segenap penanggung jawab negara ini dianugerahi Tuhan hikmat, kearifan, kerendahan hati, dan keberanian moral untuk sungguh-sungguh mendengarkan suara rakyat. Sebagai gereja, kita percaya bahwa Indonesia hanya akan kuat apabila dibangun di atas pilar-pilar keadilan, solidaritas, dan kasih yang inklusif. Indonesia adalah rumah bersama yang harus dirawat dengan dialog jujur, saling menghargai, dan komitmen pada jalan perdamaian. Pada segenap jemaat HKBP dimanapun berada, saya mengajak, teruslah berdoa bagi bangsa dan pemimpin kita. Mari kita jaga persaudaraan dan jangan terpecah oleh siapapun. Kita menunjukkan teladan sebagai murid Kristus yang membawa damai, keadilan, dan keteladanan dalam kehidupan sehari-hari. Kita percaya kasih Allah lebih besar daripada kebencian dan keadilannya dan menang atas segala ketidakadilan. Kiranya Tuhan memberkati dan memimpin Indonesia menuju masa depan yang lebih baik. Raja Tarutung, 29 Agustus 2025, Pengurus HKBP, Kuria Kristen Batak Protestan, Pendeta Dr. Victor Sinambunan, MST. Yang di belakangku, ku serahkan diriku hanya padamu, Yesus. Shalom Amang Inang, mari kita siapkan hati dan semangat kita untuk menyambut Pesta Gotilon HKBP Depok 1 tahun 2025. Bersama kita rayakan kasih Tuhan melalui rangkaian acara penuh sukacita. Saya mengundang seluruh jemaat HKBP Depok 1 dari anak-anak hingga lansia untuk turut serta memeriahkan Pesta Gotilon HKBP Depok 1 tahun 2025. Ini bukan sekedar acara ritual tahunan, tapi sebagai ungkapan syukur kita atas berkat Tuhan yang melimpah. Muliakanlah Tuhan dengan hartamu. Amin. Shalom, Horas Amangina. Pesta Gotilon HKBP Depok 1 bukan hanya pesta rutinitas, tetapi adalah sarana bagi kita untuk bersyukur bersama-sama, mengucap terima kasih atas berkat dan anugerah Tuhan yang telah kita terima sepanjang tahun. Untuk itu kami dari seksi acara Pesta Gotilon HKBP Depok 1 mengajak kita semua berpartisipasi, hadir dan berbuah melalui ucapan syukur kita pada Pesta Gotilon HKBP Depok 1 tahun 2025. Apapun yang kita persembahkan itu menjadi kemuliaan bagi Tuhan, sukacita bagi kita sekalian. Mari Ibu Bapak, Amang Inang, remaja Naposo, anak sekolah minggu HKBP Depok 1 bersukacita, bernyanyi, menari, dan melakukan hal-hal yang terbaik bagi Tuhan demi kemuliaan namanya. Sekali lagi, kami atas nama panitia mengajak kita semua untuk mensukseskan acara Gotilon HKBP Depok 1 tahun 2025. Horas, horas, horas. Shalom, mari ramaikan malam nada dan puji-pujian yang akan berlangsung pada tanggal 7 September 2025 di Gedung Convention Ronatama. Hadirkan sukacita dan pelayanan kasih melalui musik dan persembahan kasih. Acara ini akan diisi oleh persembahan kategorial, vokal grup dan trio, dan penampilan spesial dari Maria Kalista dan Simajuntak Stars yang diharapkan membawa suasana yang lebih hidup. Nikmati malam nada dan puji-pujian penuh dengan kenangan dengan menjadi undangan khusus dan mendapat souvenir yang spesial. Mari dukung dengan menjadi undangan khusus dengan menghubungi situa kelompok masing-masing. Shalom. Shalom, Horas. Pesta Gotilon HKBP Depok 1 tahun 2025. Rumah
sahat. Amang inang dohot na po sa bulong sa luho na hita ruas ni HKBP Depok Sada Asaro Marnas di Roha. Laho patuluson pembangunan ni Garijata di puncak Pesta Gotilonon rap marminggu dohita. Talehon masiluat katutuhan na dumenggan. Mari kita ramaikan Pesta Gotilon Depok Sada. Oras. Oras.
Oras madita amanginang. Ihamo amanami, nanami, toksomni ng iboto nami, hahaangkin nami, dohot akay anak kon nami. Kami siyan korama, PBP di Poksada, naong pinaborhat muna marhitangiyang, dohot marhite pabena. Borhat do kami lauma dohoti festival na pinatupan ni Huriata di distrik 28 di Woskap. Perlu pabotohon nami amang inang, molo peto song nida boy huray hami. Hidope na boy tarpatu pahami songon aman ni Huriata mas marohatta. Dapat kami do juara kedua. Jala kami mah salah satu, Huriata mah salah satu perwakilan Madohoti Festival di tanggal 25 festival antar distrik. Naing patuponna tanggal 25 di Oktober nanti. Marhitiawan godang mahu pasantami mauliate di hamu amang dohot amuinang. Isudi akapape namuna lau mendukung kami borhatu festivali. Paus ditikon gomos pangidon nami tuhamu amanami dohot inan nami. Di tanggal 25 Oktober naing ro, asa pabor hatamu hami marhi ditangiang, tanggiat waka tuarina ro, marlas ni roha hita saluhutna khususna AKBP di Poksada, jala marmulia mantong amat tadi bata, marhite paretioni korama. Mauliate ma di pasatoran nami di hamu amang don taminang, oras madita salutna. Amin.
ujung perdalanan nasida ma bere kamu. Jala tiruhamu ma hapor siaon nasida. Ya Yesus Kristus, songoni na tuari, songoni sa darion, laos ido rodi sa liling-liling na. Unang maulo hamu elailaon ni poda na ragam jalan na lain. Ay patut do marhite-hite asiniroha gabi tuguroha. Dada marhite-hite parpanganon na somarguna yakka na mga radotisa. Darian ni parsarwanido ditutung sibuk niya kadorbia. Dung dibuan situan ni malim mudari bagasan bilut na badia ala ni dosa. Songonido ng Jesus, di balian ni harbanganido iba na marsitaonon, asa di perbadiai bangsoi marhite-hite mudarna sadiri. Iba ini tadapot ma iba na tubalian ni parsarwani mamorsan haliauni. Ay dang adong dihita di soon, uta nahot, alay dilulirohat tado naro sugut, marhite-hite iba nama tapilehot totong tulibata, pilihan puji-pujian, ima parbuwe ni bibir, akka na marhatopoton guarna. Alay unang malupahamu, mabain na dinggan, dohot mangulahon asiniroha, ay dihalomohod debatado, akka pilihan na songoni. Tangiho kamu ma akka na manguluho kamu, jala uloy hamu manasida, ay nasida do majagay to dimuna, laos nasida do maralus sugut, naeng mamarlas ni roha nasida disi, unang mardongan huy-huy, ay dang ulimunay. Ido tahat na. Tema ni mingguta, Jesus Kristus manguluhon hita rodi sa liling-liling na. Jesus Kristus manguluho kita rodi sa liling-liling na. Jesus Kristus pemimpin yang kekal. Lihat madidebata, ala bui masuk tu persaingan majahudok na mangihut festival Turama di tingkat distrik ni masuk manom muse gelombang na paduahon antar distrik ni adong depe sadanay muse no di final di odope pertama dua perjuangan naik kata kamang dan pos dorohanami akan semakin baik depan dalatang yang nami dalam tu bak na anon nanayang mengikuti pertandingan na mangihuk muse oleh atiro totong ng toke na kota mereka bisa tampil di julunnya ke natorasna, di julunnya ke upungna. Itu anak tadoi jala adong maranakingan na marpahupu di sini. Ilas roha mulubui jongjong na kipahupuni bate. Dan mari kita lihat itu sebagai bentuk untuk bina mereka untuk terus hidup takut akan pakaporsiai Yesus Kristus do Tuhan di tonga-tonga ni dalanan ni las ido totong hadumuan ni jamita na bui kaida di bagasan mingguta sa darion. Molo tabereng nakingan, molo tabereng di bibeltai, di bado di si judul akasipaingot. Ido judul ni jamita na hujahamin akyani. Jadi akasipaingot. Molo idok akasipaingot, napaingot todo. Jadi mengingatkan kembali. Sudah pernah dia terima itu, tapi bisa lupa. Jala boy do totong kurang takas dope dipahami.
asa dihita kana toras. Tong ni do totong nang ditonga-tonga ni huria pe. Pamolo hamo kan datu tayo nami muki jamita heber bidu sa pultulon nga maos raon. Takula sa heliob gabitur pug jamita. Tapi harus diulang kembali. Alanya ha, nguluon rikot do ipaingot. Jala tona ni debatadui. Tona ni debata. Jala dihita ala batak pe adong dupudai. Unak sape adok pelanggaran alani naswadok puda. Ida benedok di halak batak tinapul bulung si hupi, taong bulung si haul, unak sumolsol di pudi, ada paingot naswad. Jadi rikot do si paingot torus di tonga-tonga ni perdalanan ni ngulu ni ajol mauta. Jala ido tatong nang tona ni debata tu bangsa Israel. Ulu tajaha di lima Musa bidu onomi. Iko puda honomui, iko najar honomui. Tiki hudul ho, tiki merdaladan, lau mudum nang dunghehe muse. Jadi harus diberitakan, harus diingatkan, ikut dipodaho do totong hata ni debata. Itong-atong ni panggulmiton ni ngulu niaka, aporsea. Ay sedak kasay tabudahon, olo do dang dingot. Kabihama muluhulat sehali. Anang buhama mululat sohya. Asa marhitis yani, di pasunggul ho do tuhita nang marhiti-hiti turpuk na hujaho kami nakani, rikot do si paingot. Itong-atong ni panggulmiton ni dalam bolo tajaha buku surat Heberon hera-hera cocok doon tu sudah generasi laho paingot tok kita ketika kita menghadapi pergumulan berat. Ya bolo tajaha surah Ibrani boido gabe dipahot hapor siauta itu. Boido dipergugui kita dikuatkan kembali. Mulu ta adu piaka ragam ni namasa doho tak ragam ni hamaulon itong-atong ni muluta. Dalam memang ido kondisi ni namasa hati-hai. Jadi dituju ho suraton tu halak Yahudi nang porsi tu Yesus do. Jadi tu ha Yahudion nang porsea nung ngasi ihuto Yesus nasida. Alai dung si ihuto Yesus nasida gudang madiadopi hamaulon. Mereka menghadapi tekanan, bahkan penganiayaan. Duk porsia na sida tu Yesus. Tikiso porsia na sida tu Yesus, tak songoni si taonon na. Alay duk porsia tu Yesus, ada berbagai cobaan dan tekanan, bahkan penganiayaan. Dan dia urupan na sida di tonga-tonga ni nguluna, ujung na gabero masukun-sukun. Mereka menjadi bimbang. Wahado atin. Laos tuhita pe, boydo gabi sa ada sunggur-sunggur lo totong, itong-atong nga nguluta, songon, ala batak. Jadi so tungadong bela batak, madok, uta buda titik Yesus Kristus kita ina. Alania ha, alani gudang niya ka, hamaulon na niya dopan dari tong-atong ni guluna. Jadi ilo niya dopan ni, ala Kristus Yahudi hati-hai itu. Alani gudang ni hamaulon ni, karena beratnya tekanan hidup, gabi bimbang manasida. Jadi mereka hampir meninggalkan apa yang sudah mereka imani. Gabi neng mulak mamusina sida tu aporsyon na sebelumna. Ima jamita nasahat tuhita di mingguta selerion itu. Dan itu adalah menjadi pasal yang terakhir. Oma bidu na parpudi. Na paingoton aka na porsea tu di bata itu. Jala di pasunggul hodo songo dia do sasitong na nguluni hakristenoni itu. Songo dia do sasitong na nguluni hakristenon itu. Ya bolo tapay hutiho nakingan turpuk jamita na hujahami itu berkaitan dengan paingotok kita di karakter ni ngulu ni hakristenota. Songo dia do ngulu ni hakristeno do porsea hita do hata Yesus Kristus. Dalam memang rikot do sai ihuti-hutot tay terus. Iko sadarat tadi. Kita harus berubah. Dalam ilo na pinasunggol ni turpuk jamita. Dan itu menjadi sebuah ciri khas. Haasingon perbedaan ni halak si ihuton tuata Yesus Kristus di tonga-tonga ni panggulmiton ni nguluna. Asa marites ini adong managpiga nakingan na nabuhi hu catat tami di turpuk jamita nakingan ni.
Na parjolo sa hali ima, ipasunggulhon na kingad disi, ingat pemimpin yang setia kepada Tuhan. Ingat tamu mana manguluh kamu. Ingat tamu na manguluh kamu. Jala baik kamu may gabe tiruan di hamu. Jadi ingat yang memimpin engkau dan lihatlah kesetiaannya dan jadikan dia menjadi teladan hidupmu. Ido totong na binereng ni aka ianakon tunatoras. Ido na binereng ni aka pinopar nang tu namamopar. Asa marhite-hite siya ni, gabi gobara do dihita turpuk jamita sa darion di tonga-tonga ni nguluta. Ingot tamu na mangulo kamu. Jalabay kamu gabi tiruan di hamu. Ido na yung nanyarupan di bangsota. Tang dihapor siya na manguluhon. Jala sampai saunari. Tong dope, ya disadasi kita tidak mendukung itu. Kalau sampai songonia ketindakan-tindakan na tarhis dan merusak fasilitas-fasilitas umum. Nah, yang bulu taida petuduhon ketidakpercayaan. Yaka na manguluhon. Apa bolo tabereng di sisi na asing muse, bolo tabereng akka si berita nauli tu tonga-tonga di bangsa Batak. Ido pendek dokon nakingan ida hamu ma ujung ningoluna. Lihatlah perjalanan hidupnya. Ahado na taida di si ima ngulu ni hapor siaon na madalani ngului. Oleh ate do honot tamoloro barita nauli tu tutano Batak. Dalam mulut tapi kiri do untuk apa mereka datang? Hanya untuk memberitakan Injil. Dan mereka harus korban. Mereka harus martir. Ikut terbunuh na sida. Kalau pikiran ni hajol motor madok, untuk apa itu? Ay nabinaritahon na holas sada do. Yesus do si palua, hola nido. Alay kumate manalani. Dan dia datang dari jauh. Ang binoto sa dia iboto adok tanobata na jularong jolma. Alay rodo na sida tu si. Dalam mertua do hita sahat tu hita barita nauli. Gaboy-boy ma tadalani talapati tahanguluhon tanikmati perdalanan ni ngulu sahat tu bagasan ikion. Ido na ndak na nakingan ingot tamu na mangulo kamu. Jala idahamu mangulo ni haporsyon na. Idahamu ujung ni perdalanan ni nguluna. Nang pediadopi akahamawloni, nang pediadopi akasitawnoni, tetapi dia tetap setia untuk percaya kepada Tuhan. Nang didok tumagom ma mulak muse Tuhan si pilibigu dangin na. Alay didok do idahamu ma hasation na jala sape ujung ni nguluna pe saya dipertahat do porsea di bata. Sekalipun dia harus menderita. Jadi imana taida nuaing di tonga-tonga ni panggulmiton di nguluta. Berarti merhiti na masa nuaing dohot na taadopi di tonga-tonga ni perdalanan di huria mulai dok ingot tamu mana mangulo kamu. Na mangulo na sungod dia do si ingoton. Hidup kepercayaannya ngulu ni haporsyaon na madala ni ngulu na pinasahan ni debata di panggulmiton ni ngulu. Na paduahon yakinkan diri untuk setia beriman kepada Kristus. Alaniaha, didok naknya diturpuki, dos doibana, natwari sadarion, rodi saliling nililingna. Bahwa Tuhan Yesus tidak berubah. Hotdo ibana si palua di tonga-tonga ni perdalanan ni nguluta. Dalam mulut tajahai bukutan nabadiai, sungguh sangat terbalik dengan keadaan sekarang. Anggoibana, dia berkorban untuk keselamatan umat manusia. Dia tidak melakukan sesuatu untuk membenahi diri, dia tidak melakukan sesuatu untuk memperkaya, tapi demi keselamatan, demi kebahagiaan, demi untuk menorong. Akahalak na porsia itu ibana, ima Tuhata Yesus Kristus di tonga-tonga ni panggulmiton ni nguluta. Alani ido, songon akahalak na porsia hita marhite turpuhon di pasungguhol, yakinkan diri papos maroham, unang ragu ho.
Di Tuhan Yesus Kristus na makokop pita di tonga-tonga ni ngoluta, manangaha menatadopi, ala hot do ibana, makaholongi mangasii. Jalani proses haporsiai pangurupion, dohok padonganion ni debata, di tonga-tonga ni panggulmiton ni goluta. Untuk menghadapi, menjalani kehidupan yang setia kepada Tuhan, Oma Musen na taadopi. Kurang do kapangela. Banyak yang mempengaruhi. Isudi panggulmiton ni ngulu. Alani ido diturpuhod di dok, jangan mau disesatkan oleh berbagai ajaran asing. Meragam maka ajaran waing, nabui menyesatton, nabui mabai kita ragu, maka porsiai merhasatiaun, tutuhata Yesus Kristus, si palua di tonga-tonga ni, nguluta. Lemar hita turpuhod di pasunggulo tu kita harus lebih taat dan lebih takut terhadap Tuhan. Sesudia ka aturan-aturan tonga-tonga ni panggulmiton ni ngulu ni hajol maun. Mulut ajahan nakinga diturpuhi na di ayak siyai keheranadong do di si persoalan makanan untuk memasuki kehidupan yang kekal. Dala tadupi do totongi di tonga-tonga ni ngulu tanang maredupo nakadongata na asing. Ala adong do tonga kapuda na songoni ang di tonga-tonga ni hasianganon. Dala buy do totongi gabi pergumulan di tonga-tonga ni ngulu ta alay marhite turpuho dirok jangan mau disesatkan. Molo di ora hita manlang si panganon ala ni haipason batasukum ma dokter taringot tusi. Alay molo dong do madok tang masuk tu surgo molo dang yan lang saksangin na tang tikosi. Ala Tuhan Yesus do jalan keselamatan. Asa mo dirok pek kanasing muse takselang mudar inna molo dihubuk ko dito haluaon pa Tuhan ta Yesus Kristus do jalan haluaon tangadong na asing. Jadi pemikirion pemahaman songoni riko do dihita adong alani ima iben dok jangan mau disesatkan oleh berbagai ajaran. Alalam gudang don non akapuda nabui mabek kita ganggu di tonga-tonga ni perjalanan ni nguluta alai taingot ma holan Tuhan Yesus Kristus do jalan haluaon di tonga-tonga ni nguluta. Na mangihut na naiktaida solusi hidup. Ngo dia do madala ni nguluon. Idok nakinga marhite turpuhon Roma hamutu Jesus. Roma hamutu Jesus. Ya mo namin ang dihita sa luho na ipasunggulho do nakinga marhite-hite turpuki. Yang dihasyanganon ujung ni ngulu niya kana porsea. Hidup kita tidak berakhir di dunia ini. Tapi ada kehidupan yang kedua. Ido na tahaporsyai di bagasan tuata Yesus Kristus. Anggo hasianganon inganan persatokin do. Dunia ini adalah hanya tempat sementara. Sehingga apapun yang kita raih di sini, dunia ini adalah tempat sementara. Jadi bahado bainota makaporsyai. Mulung domate ima akhir ni sudi, tidak. Ternyata di tonga-tonga ni ngulu ni Kristenota dangi ujung ni nguluta. Tetapi akan ada kehidupan yang kedua. Laos marhitis yanido ipasunggul homma tuhita atong songo dia do ngulu ni Kristenota. Keterpanggilan kita sebagai orang-orang Kristen bagaimana? Ima poda na tinonahon ni turpuk jamita marhiti-hite tema asa tapapos rohatta na hot rodi saliling nililing na do pakokopon ni debata ibagasan tuhata Yesus Kristus. Sehingga orang-orang Kristen itu dia harus memiliki ciri khas dalam kehidupannya yang tidak dimiliki oleh yang lain. Jadi molo burju tu na burju dang adong pola na aneh di si. Dang pola adong na istimewa di si. Karsongon ada tay kan? Molo ada tay roho taruau kan itu kan? Molo roho tu ada tu, Roma au tu ada. Kan itu kan? Kala olo do gabi terbuam itu pertanyaan. Pertanyaan apa gabi terbuam me? Olo soro tu jabuni barang roi tu jabuna. Apa hak Kristen dak songoni. Justru tidak ada yang istimewa di situ. Ido nakinga molo didok karakteristik kekristenan ciri khas ni ngulu ni akasihut tuata Yesus Kristus yang tidak dimiliki oleh orang lain. Jadi molo didok
tampil beda, alai tampil beda positif berarti. Tampil beda secara positif. Dia mai adok telu hal nabui huidahami nakim berhiti hitu turpuki. Na parjulu sahali ima madok mauliate. Mengucap syukur kepada Allah sebagai ucapan bibir yang memuliakan namanya. Madok mauliate yang lau petuduhon hajagoon alai sebagai pengakuan bahwa Tuhan pemelihara kehidupan. Ido molo tadok mauliate tu debata. Jadi molo tapasahat hamaliatiot tu debata itu adalah sebagai pengakuan bahwa sumber pemeliharaan hidup adalah bersumber dari Tuhan. Hitung-hitungan ni panggulmiton ni nguluta. Dan itulah karakter kekristenan kita. Ido ngulu ni hakristenota. Madok mauliate dohot memuji pasangapon debata di tonga-tonga ni nguluta. Yer kubungan namar pesta gotilo kita ngatei dan nakikan tanggal 7 dong pra gotilon. Tanggal 7 September dohot tanggal 26 Oktober no. Jadi margajang don noni tanggal 25 Oktober nakingan festival gelombang kedua Korama bersuguk nei gotilon. Dungi 27 mersuguk nei musya itor borhak mami musya itu tarutung rapok paditan no. Rapok padita hatopan. Di seminarum Sipoholon. Molo didok marpesta gotilon madok mauliate pakamulatehon asinirohan ni debata di tonga-tonga ni panggulmiton ni. Jadi pesta gotilon na kamanginang itu adalah sebuah pengakuan bahwa kita masih mengakui Tuhan yang memelihara kehidupan kita. Tahapor siya do pede bata na parmudu-mudu pardalanan ni nguluta di hasianganon. Asa marhite siya ni ala tahapor siya do di bata na parmudu-mudu nguluta, kita harus bersyukur kepada Tuhan yang memberikan kehidupan. Imana parjolo ngulu ni hakristenon. Jadi ada pengakuan bahwa Tuhan adalah sumber kehidupan. Tahapor siya do di bata mual ni nguluta songo nakahalak na porseya hita. Ala tahapor siya do di bata mual hanguluan dungi di dok mamusin na paduahon unang lupa hamu mangulahon na dinggan. Jangan lupa berbuat baik. Bahkan didok jangan lupa memberi bantuan. Dungi didok manakingat di si ido na hinalomohon ni debata. Berbuat baik, membantu orang lain adalah korban-korban yang berkenan kepada Tuhan. Di tonga-tonga ni panggulmiton ni guluta. Asa iko sadar do hita bahwa ngulu ni hakristeno ni adalah peduli dan berbagi. Ido ngulu ni hakristenon. Saya mulu tapahobar musya itu nedok ni menterita isi di dok songonon. Mulu tu hakristenon hurak pas di. Isi di dok ada hak orang lain di setiap rejeki yang kita miliki. Mulu adong do hak muna di artaku, manang adong hakku di artamuna, di mulu hubuat pe dang boy protes samu. Kadong pe manakko na dihitai berarti alan hak na do ikan itu. Jadi mulu diartak udang adong hak muna dah. Alai songon hala Kristek kita terjauh do hita, wahado hita makilala na dipakai na diparar debatado ngulu nya kana porsiai gabi perhitian ni ngulu ni na asing marhiti-hiti pasu-pasu na dong dihita. Jadi bohado hita makilalahon makanguluhon, jala bohado hita makalason, las dorohata mulubui taurupi dongata. Ido sa sitong na. Karena ngulu ni hakristenon adalah diberkati untuk menjadi berkat. Iko gabi pasu-pasu do imana, molo di pasu-pasu debata, di tonga-tonga ni panggulmiton ni guluna. Las marohatta, jikalau Tuhan masih mempercayakan kita menjadi membantu orang lain. Mulu neberuan, mulu pos dorohani inuku, natiuk jotason na satok kinin na. Taksudi rahita songon iti. Budo ragu inong tamangalyo tas na tiupot ta.
Alay molo na tiyo justo kita sodain na. Berarti kan na yakin do mana dak teganggui. Baru muse molo didok tu hita nyon jajamunan do sederion bagi da tu adik muina. Berarti dilihat do pe pos nero hatu hita lo mebagi i. Ikolas do hata jika kita dipercayakan untuk itu. Songon itu totong nangulu ni ha Kristenota. Molo dipakai Tuhan ido pe hita perhitianna gabi asini roha tu na asing ikon tahalas sebi. Jala porsea mahita dang asal dilehot tugas itu hita. Songonido totong nang Tuhani molo dipercaya hot Tuhani do pe hita untuk perhitian na tu akadol manasing berarti iko porsea do hita bahwa Tuhan akan terus melihat itu. Waduh naing ngakosong naing puro-puro ni amatan nate ay si Paliani do. Tuhan pasti melihat itu. Alania ala diboto ibana do gabi perhitian ni debata di tonga-tonga ni ngulu na ido ngulu ni hak Kristen. Dan itu yang kita imani. Kita bukan menghakimi Tuhan, ala ido na taha porsiai. Molo dipakai Tuhan ido pehita perhitian na gabi pasu-pasu na asing berarti ikopos do rohata bahwa Tuhan akan selalu ikut dibereng Tuhan ido terus purota. Unak sanga kosong atong haidang-adong bendo bagion na kan din nabi. Alay molo perhitungan matematika memang semakin memberi semakin habis. Alay dia do pendebata tidak seperti itu. Ido nata haporsia di tonga-tonga di nguluta. Nah sedang Tuhan sedang memakai kita menjadi kehidupan bagi orang lain. Alani ido benda nak marhite itu turpon unang lupa mangulahun nadinggan. Dan jangan lupa untuk memberi bantuan kepada orang lain. Dungina parpudi di dok tangihon jala uloy na manguluhon. Tangihon jala uloy na manguluhok ko. Taati pemimpinmu. Tuhan Yesus pedi patuduhon deh. Salah satu yang ditunjukkan oleh Yesus dalam Alkitab adalah taat kepada Bapa. Harus do marhauduhon lahu mangulahuni. Sekalipun itu sangat berat. Pernah sesuatu yang sangat berat menjadi pergumulan yang ditunjukkan oleh Yesus adalah permohonan di Taman Getsemani. Lubui pasiding mo nina. Alay unang ma, lomok kulomom ma. Pernah suatu saat itu. Alay hotdo, anggo, panguluyon na, tunamarsuru, bana. Ido totong, naikon taha porsiay di tonga-tonga ni panggurmiton ni nguluta. Piga-piga minggu na salpu, jamita doi, dihita, tunduklah karena Tuhan. Kepada semua orang. Sada Petrus 2. Tunduk mahamualan ni Tuhani ina. Jadi ketundukan hauduhota alana porsea do hita tu dia bata. Anggo alani alana porsea do hita merhauduhon, tentu kita akan mengkritisi hal-hal yang tidak baik. Tetapi untuk sifatnya selalu konstruktif. Ido hauduhon na merhauduhon alani Tuhani. Dia tetap mengkritisi, tetapi untuk membangun. Dia selalu akan memberikan solusi. Jadi tidak hanya menilai, memberikan penilaian hanya dari segi negatifnya saja. Ido ngulu niya kana porsea. Molo ta kritisi, ikolyano taro solusina. Supaya dia maju. Ito nga to nga ni, pardalanan ni ngulu niya ka na porsea. Tong dihamwa manami na nami, oddo ngulu niya Kristenon na pinatuduhon ni turpog jami taon. So nga nakahalak na porsea hita tuhat ta Jesus Kristus, ikon perholong, memiliki kasih, porsea, ikonarong dotong keyakinan. Kita harus memiliki keyakinan dalam segala hal. Tonga-tonga ni panggulmiton ni muluta, marpos ni roha, yasi ni roha ni debata. Alanadong do hita pos ni roha sehingga kita bergerak, sehingga kita tetap tersemangati. Itu sehudak tu perbangunan. Konadong do haporseaon. Mulodung adong haporsiaon, iko semangat do hita. Mulodung do semangat, iko nulahunot tadi. Ang boy hulam martangiyang. Tapi kita harus melakukan aksi. Ido ngulu niya Kristenon. Ala, daktar baik kita nang adok persoalan di tonga-tonga ni nguluon. Manang naisip hita, mang nabuhape hita. Manang nabuhape gajang ni tangyang ta. Pasti do adong persoalan di tonga-tonga ni panggulmiton ni uluta. Tidak pula si dohonot tadi itu ada, ya legajang-gajang nitang yang niba. Tapi setong doro persoalan tidak seperti itu. Tak songoni ngulu niya Kristeno. Justru
di tengah-tengah ningulu ni Kristeno ni ikoporsea do hita bahwa Tuhan senantiasa ada bersama-sama dengan kita. Dugi musai terjodoh hita mengampuni dan rendah hati. Pemanuang na sedang dipergumulhon oleh beberapa orang. Manang naisipi hita, manang buhapi hita, ang gungulup par sa tokinan. Kita lihat sekarang, na masa di tengah-tengah ni bangsat taon. Selesai do sudi. Katokid, ang minuto sa diling papungupungoy. Tapi hitungan detik do selesai sudi kan na sida. Wala nala ni, hata na masalpuhu. Wala nala ni hata na masalpuhu do, sakabebe di. Asa marhitis yan ni, las di paingot turpu jamitaw do totok kita kamanginang manaksongod dia pehita, buhape ke suksesata, buhape habong atota, didok, kita harus martoruk ni roha. Ay dakta boto, didok naking marhiti turpuhon, itu hanya tidak ada yang kekal. Ito nga tonga ni panggulmiton ni, nguluta buydo par sa tokina ni. Ala ni Ido, na paupaton, kita harus tetap menjadi manusia yang peduli dan terus berbagi. Napaunop napalimaho didok ikomuba do. Ikomuba. Dia harus berubah. Dan itu adalah sebuah proses na ikot tahanguluhod di tengah-tengah di panggulmiton ni nguluta. Dan firman Tuhan yang membuat kita berubah. Wala kata ni debatado na buhay kita marhamubaon. Dungin na parpudi didok marpakirimon. Ngulu na marpakirimon do ka manginang yang terus membangkitkan semangat hidup. Manang nabuhapi, sekalipun itu menurut akal kita tidak masuk akal. Ala yang godong do pidihita pos ni roha, hotdo kolong ni roha, hotdo asin ni roha, hotdo pasu-pasu ni debata, hotdo pangurupion ni debata. Ibagasan tuata Yesus Kristus sa liling ni lilingna. Atong porsea mahita disi, yala hotma ngulu ni pakirimota. Ay manotong diba na mga sehita. Tuhata man na mamasu-masu. Amen. Martangyang mahita. Mauliate, pardongan puji-pujian. Totasa nga pumadia siniroham maliamang. Kasi totong mangasihami di tonga-tonga ni ngulu nami. Mauliate marhiti-hiti hatam ng tolhas tuhanami. Mauliate marhiti-hiti hatam ng tolhas tuhami di parminggon nami ibaga sa tikyon. Na pasunggulhon ngulu ni haporsyon nami. Hot do asin ni roham, hot do holong ni roham. Daliling nililing na sining dihas yang rodo pehami. Atong papos maruhan nami di si, sa totong di baga sa las ni roha, hami lahu madalani ka ari-ari ni ngulu nami. Dinalahu manguluti ka panggulmiton ni ngulu na sida. Parguguy, dalahu matotong na mamasumasu, na mga leho na kasilas ni roha. Ibotohodo aka also pergumulan. Itong ato, huwag kami matotong aka yanakomu naung di pajupakokodo aka siroka nito dina. Nanaing madjalo pasu-pasu pardungat sa ripeon, ang maho na patuluson. Padawa ka parmaraan sa parture sa luho na ubartuasin ni Roham. Tungunima aka na sihol rohana na sa jupa do pedo aka siroka nito dina. Aka yanakon ni Huriamon. Totong ma upangidoho kami tu asin ni Roham. Ay homa na patuduho na kasirokap nito dinasi. Mengunima Tuhan nang diaka ruas ni Huriam na dibagasan parsahiton. Dirawat di rumah sakit tungan dibagas na sida at itu ngadong narap doho tamin waing permingguan nami. Uma Tuhan na mamasumasu, uma na mga liw kahipason, masupaso kaubat na pinangan na sida. Papos rohan na sida, unang madili na sida. Ala niya ka parsahiton na pedi tonga-tonga ni pamatang nasida. Di maruham Tuhan, kay pamalum ma nasida siya parsahiton ni. Kaya muli teruhan namin do totong, paduan suara kurama ni Huriam na madohoti festival di tingkat distrik. Dala ihut do pemuse tu aka ilombang dia ka pertandingan na bangihut. Oma Tuhan na mamasumasu na paradi roha pikiran nasida. Tungoni matotong nang direncana ni Huriam na nagpatubaho pesta gotilon. Oma na mamasumasu ak kapangaradion ni panitia. Oma totong na manabay kapasupasum di ruas ni Huriam. Asa sa ilamboy upatuduho kami, pasahatami,
tungod tada nilas ni rohanami, dia sini roham. Masu hami, tunga-tunga ni ngulo nami bi, marhiti-hiti pesta gotilon, nanaing si patupahon ni Huriam. Tong nito tong nanaing patupahon, rapot pendeta distrik 20 di Boskap, pematuhan na patuluson, ang giat boy marturey di bagasan asi dohotolong na siya koy. Wakay matotong akaruas ni Huriam, na marlas ni Roha di ulang tahun kelahiran, ulang tahun perkawinan. Pasatay matuas ni Roham, marlas ni Roha manasida, ihamaleton nasida ma, taban umur di perdalanan ni Nguluna, kung ni matotong nang di parsaripion na, asa lam martaba-taba kalas ni Roha nasida. Wag kami bang sodok negara nami, na tongon nuaing di tonga-tonga niya ka parukilon, koma Tuhan na madongani, koma napatuduho na ka dalan na duminggan, kalahoma na maparsahalay na manguluho kami, presiden, wakil presiden, doho sudi makajajaran na, iyat di bagasan nasi do tolong na siya koy, bagasa bisuk na siya koy na sida laho mga dupi. So nito tong nang diya ka anggota masyarakat pe, tong maho na mga lehon, katorang ni Roha do pikiran, na mga lehon kesabaran, na mga lehon asin ni Roham, iyat boy di bagasan adameon, nang tokatikin na ng rodi tong atongan ni bangso namyon. Ibata Jehovah si para si Roha, pasatay masaluho na panggulmito ni ngulunami, koma na mga si na masumasuhami. Kesa madusa namin nagudangi, sa tamahami na kapasupasum do asin ni Roham, mariti Jesus Kristus tuan sa kupami, muliati maliho. Amen. Redehita los tapasa mapiliata.
Tatangya kom mapiliata martang yang mahita. Ali di bata amanami na di Banua Gijang, kodo haroruan di saluhut silehon-lehon nadinggan doho nasa ulibasan na mauliutus. Upasatami masyan na nilehom mitu hami pilihan nami tuho, say jalo may gabi uap na husus di jolom. Paso-paso may jala ramoti, asaho para siya kami pilihanon, pati bulon harajaw mo dito ngatongan ni Huriam doho di Portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti tordim, asalam hutad dahami gudang ni silehon-lehom mitu hami. Salam girgir hami madok mauliate tuho, marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Alia manami na di Banua Gijang, say pinarbadia magwarmo, say Roma harajaw mo, say South Malomo ni Roham di Bonotongaon songon na di Banua Gijang, leho matuhami sa daryon hangulua siya pari, say samadusa nami, songo panesa nami, di dosa ni dongan na mardusa tuhami, una kami tugihot tu pangujunan, palua mahami siyan pangago. Ulak mahamu jalo hamu ma pasu-pasu ni debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasaor hom madamena tutodim.